Selamlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sıcak bir yaz gününden herkese merhabalar. Bugün ne yapacağız? Çok ünlü olan İtalyan dondurmasını yapacağız. Tabii Türkiye'de çok ünlü oldu. Bunun tanesi 200 liradan satılıyor arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Tabii ki de kendimiz çok ucuza mal edeceğiz. Şöyle benim burada limonlarım var. 5 tane limondan hazırlayacağım. Hemen başlayalım dondurmamızı hazırlamaya. Evet, dondurmamızı hazırlamaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi limonlarımız burada. 5 tane limonum var. Bunlardan hazırlayacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Limonlarımız şöyle bakın. Bir ilk önce bunların şöyle oturması lazım, değil mi? Alt kısımlarını kesmemiz lazım. Hemen şöyle bunun alt kısmını düz bir şekilde alıyoruz. Şöyle bakın, koyduğumuz zaman bunun oturması lazım. Bunu da alalım. Bakın, çok fazla kesmeyin. İç kısmını çıkarmayın. Böyle. Şunun da alt kısmını kesiyoruz. Öyle olacak. Ve 5. 5'in de şöyle alt kısımlarını kestim. Gördünüz mü? Bu şekilde 5 tane limonumuzun alt kısımlarını kestik. Şimdi yukarıdan keseceğiz arkadaşlar. Şöyle bakın. Kapak şeklinde. Öyle alıyoruz. Bunları atmayacağız. Bunları yine kapak olarak kullanacağız. Şöyle bakın. Bunu da aldık. İsterseniz daha büyük limonla da yapabilirsiniz. Elimde olanlar bunlar. Daha o kocaman kafa gibi limonlar var ya, onlardan da yapabilirsiniz. Ama böyle ufak yaparsanız çok soğuk olduğu için yeterli, yani çok kocaman da bitirmeye çalışacaksınız haliyle. Bu sefer de hasta olmayın. Şöyle gördünüz mü? Kestik. Limonlarımızın üst kısımlarının altlarından da çok az otursun diye kestik. Şimdi alalım kenara. Şöyle bir kap getiriyorum. Bunların içinden bu limonları çıkaracağız. Şöyle ya çay kaşığıyla ya da bir bıçak yardımıyla, hangisi kolayınıza gelirse onunla çıkarın. Bakın şimdi bu şekilde oyacağız bunların içlerini, sularını komple çıkaracağız. Şu içini, her şeyini çıkaracağız, yani çukur yapacağız, dolma doldurur gibi. Kabımızın içine boşaltalım. Şöyle bakın, ne varsa çıkaracağız arkadaşlar. Şu iç kısımları, hani sadece beyaz yerleri kalacak. Burada biraz nazik olun. Yavaş yavaş çıkarın. Çünkü löppeden düşmeyecektir. Dengeli bir şekilde güzelce oyacağız. Bakın, hop çıktı. İşte böyle hiç kalmayana kadar çıkarıyoruz. Bir tanesini hazırladık. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde hazırlayacağım. Evet, zor da olsa çıkardık arkadaşlar. Küçük oldukları için biraz zorlandık tabii ki de. Büyük olsa daha kolay çıkacaklar, olsun. Sonuçta yaptık. 5 tane limonumuzun içine oyduk. Şimdi bu limonları derin dondurucuya koyacağız. Böyle donmasını bekleyeceğiz. Kapak kısımlarını da donduracağız. Üzerine koyacağımız kapakları da donduracağız. Şimdi dondurucuya götürelim. Donsun. Şimdi güzelce çıkardık limonun suyunu. Kaçan çekirdek varsa şöyle alalım. Gördüklerimizi. Tamamdır. Aldık. Limon suyumuz burada. Şimdi hemen dondurmamızı hazırlamaya geçiyoruz. Şöyle ben robotumu alacağım. Ay pardon. Robotumu hazırladım. Ben bu bölümde çırpacağım.
Siz diğer parçalayıcıda çırpabilirsiniz. Benim bozuk olduğu için o tarafa geçiş yapamıyorum. Oraya döktüm büyük bölüme. Üzerine pudra şekeri koyuyoruz. Bal koyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şöyle bir kaşık. Bir dakika. 2 kaşık. İsteğe bağlı. Ben 3 kaşık koyacağım. Çünkü 5 tane limon hazırladık. Yetmezse tabii ki de biraz daha ilave edebiliriz. Çırpalım, bir de adına bakalım usulacık kenarından. Bir tane de kremaya ihtiyacımız var. Şöyle ben sıvı krema. Marka göstermeyelim çünkü hiçbir şeyin reklamını yapmıyoruz şu anda. Onu da döküyoruz. Şöyle bir sıvı kremayı döküyorum. Süt de kullanabilirsiniz ama süt ölçüsünü çok fazla koymayın. Bu 200 miligramlık, yani bir su bardağı. Onun için sütü biraz yarım yapın. 100 gram falan koyun. Çünkü bu koyu ya. Kremayı da verdik. Şimdi kapatalım. Şimdi kapatalım. Kapattık ve parçalıyoruz. Şimdi kapattım. Çok da güzel karıştı. Robotumuzu indirelim. Allah, yapışmış. Şöyle getirelim. Gördüğünüz gibi. Açalım kapağını. Bunları daha sonra yıkayacağız. Şurada dursun. Şöyle. Güzel bir parçalanması lazım yani. Bunun püf noktası bu arkadaşlar. İyi bir parçalanacak. Bakalım tadına bakmayı unuttuk. Vallahi güzel. Çok fazla ekşi değil, tatlı değil. Böyle tam bir fresh olmuş. Şimdi hazırladığımız bu karışımı şöyle buz kalıbına döküyoruz. Azar azar. İsterseniz bir kaşık daha şeker ilave edebilirsiniz. Azıcık tatlı olsun isterseniz. Bu fresh olmuş, limonlu. Limonlu olmuş işte. Hemen döküyoruz şöyle kalıplara. Tabii bu almayacak. Onun için kalanını başka bir şeye dökeceğiz. Gördüğünüz gibi bir kalıp doldurduk. Şöyle bir kalıbım bitti ya. Şimdi kalanını da buna bir dökelim bakalım ne kadar var. Evet, bunu da bunun içine döktük. Biraz da burada. Şimdi hemen derin dondurucuya koyacağız. Bunları donduracağız. Hemen bunları derin dondurucuya götürüyorum. Donmasını bekleyeceğim. Ne kadar sürede donar? 1 saat, bilemedik 1,5 saat, 2 saat artık Allah bilir. Donduğu zaman tekrar devam edeceğiz. Hemen götürelim. Evet, dondurmalarımızı dondurduk. Nereden baksan 4 saat durması lazım arkadaşlar. Çünkü çabuk donmuyor. Bir kat tabağa koymuştuk. Bir de şöyle kalıbımıza koymuştuk. Bunları da dondurduk tabii ki de. Bakın. Tıkır tıkır. Bunlar da dondu. Bunlar da hazır. Şimdi ne yapacağız? Hemen şimdi bunları şöyle hemen robotumuzu yine getiriyorum. Şimdi robotumuzun içine bunları şöyle bir boşandıralım. Böyle bakın. Görüyorsunuz mu? Yani böyle dondurmanızı bekleyeceğiz. Böyle donmalarını bekleyeceksiniz. Çünkü böyle olması lazım. Hemen şimdi robotumun içine atıyorum ben bunları. 4 saat bekleyin. Hemen sakın bu şey yapmayın, çıkarmayın. Şöyle boşandıralım. Hemen buz kalıplarından. Tamam herhalde. Evet.
Bu tastakini de boşaltalım içine. Hop. Şimdi bunu da döktük. Şöyle gösterelim. Hemen kapağını kapatıyoruz. Şöyle. Tamam. Güzel oturtalım. Evet. Şimdi çalıştıralım. Kapatalım. Sanırsam oldu. Bakalım. Oo, çok güzel olmuş. Hemen şimdi tekrar robotumuzu indirelim aşağıya. Gördüğünüz gibi dondurmalarımız güzel bir çırptık. Şöyle. Şimdi bunları limonlarımız burada. Bunların içine bu dondurmayı dolduracağız. Hemen şöyle buraya çekelim önümüze. Bakın şimdi şöyle bir kaşık yardımıyla tabii ki de. Hatta daha küçük bir kaşıkla doldurursak daha kolay dolacak. Şöyle güzel bir dolduruyoruz. Artık ne kadar doldurabilirsek. Bakın şu şekilde bol bol doldurduk. Doldurduğumuzun üzerine şöyle bir de kapak koyacağız. Bakın bu şekilde. Bir tanesini hazırladık. Şimdi diğerini yapalım. Şunu alalım. Küçük kaşıkla çok daha kolay doluyor. Çünkü küçük ya dondurma. Limonlarımız küçük olduğu için küçük kaşıkla çok daha kolay dolacak. Onun için güzel bir dolduruyoruz. Limonlarımız büyük limonu da yapabilirsiniz ama dediğim gibi çok soğuk olacak ya, kendinizi hasta etmeyin. Bu ufakta olur yani, sonuçta hiç fark etmez. Büyük küçük. Hemen onu da koyuyoruz buraya. 2 tanesini doldurduk. 3 numaraya. Bakalım ne kadar çıkacak. Şöyle 3'ü de dolduralım. Çok güzel oldu yalnız. Şöyle onu dolduruyoruz. İşte bunların tanesine 200 lira vereceğiz. Kendiniz çok kolay bir şekilde bu dondurmayı yapabilirsiniz. Bunu doldurduk. 3. Bol bol dolduruyorum. Bakın taşa taşa. Yani dışına taşıttıra. Evet. Bunu dolduralım. Çok güzel oldu yalnız. Evet. Evet, şimdi koyuyoruz. Ve son dondurmamızı da dolduralım. Şöyle bakın. Dolduruyoruz. Tamamdır. Bak şöyle bol bol, şöyle biraz dolu dolu olsun, değil mi? Bu da hazır. Toplamda 5 tane dedik. Ve 5'ine de kapaklarını koyuyoruz. Hemen üstlerine şöyle ve şöyle. Bunlar hazır. Şimdi bunları tekrar dolaba koyacağım. Şimdi bu kalanı da hemen bu dondurduğum tasa dökelim. Şu kalanını da. Çünkü bekleteceğiz biraz daha dolapta. Bunda limonlarımız olduğu için kuplara dökeceğim tabii ki de. Tamam. Şimdi bunu dolaba götüreceğim. Bunları da dolaba koyacağım. Birazcık daha bekleyelim. Şöyle bir yarım saat tekrar biraz donsun. Tekrar görüşürüz. Evet, dondurmaları dolaptan çıkardım arkadaşlar. Dondurmaları dolaptan çıkardım. Hemen servisini yapalım. Fazla durmaz, erir çünkü. Tabağımızı alıyoruz.
Şöyle koyalım. Allah, çok güzel oldular ya. İnan ki çok güzel oldular. İşte bu kadar kolay. Yani tanesine 200 lira verip de yemenize hiç gerek yok. Kendiniz yapabilirsiniz. Şöyle yakın plandan da çekelim dondurmalarımızı. Vallahi süper oldu. Şöyle döndüre döndüre bakın. Yani hızlı çekim yapalım da erimesinler. Görüyorsunuz mu? Süper oldu. Şimdi bu hazır. Bu da kabımızda olan dondurmamız tabii ki de almadı. Daha 1-2 limon dolduracakmış yani. Bir kupa koyacağım arkadaşlar. Hemen böyle şöyle bir karıştırayım ben önce. Tabii bunları şimdi ben göstermek amacıyla dökeceğim ama tekrar dolaba koyacağım. Çünkü bunlar erir. Durmaz. Ama çok güzel oldu yalnız. Heh. Bakın işte bunu böyle doldurursunuz bir kaba. Bu da böyle fazladan, dondurmayı çok seven bir kişi yiyebilir. Bu da böyle bir şey oldu. Süper de oldu. Evet, yakın plandan da dondurmamızı gösterelim. Gördüğünüz gibi süper bir dondurma hazırladık. Tüm püf noktalarıyla her videomda olduğu gibi arkadaşlar gösteriyorum sizlere ki siz de yapın. Yani tek bir dondurmaya, limonlu dondurmaya 200 TL vermenize hiç gerek yok. İşte bu kadar lezzetli dondurmayı siz de yapabilirsiniz. Ayrıntılı bir şekilde zaten anlatıyorum tüm videolarımda yaptığım tarifleri. Biraz uzun sürüyor videolarım ama herkes öğrensin. Şimdi tadına bakalım. Şimdi size göstermek amacıyla tabii bir tanesini açalım. Hangisini açalım? En güzelini açalım. Şöyle. Gördünüz mü? Yani buraya koyalım kapağına. Hemen şöyle bakın şimdi. Görüyorsunuz mu dondurmanın güzelliğini? Bu şekilde bakın dondurmamız oldu. Oo, çok güzel. Vallahi çok güzel. Ay ne kadar güzel olmuş. Böyle. Bir tanesi zaten yetip atacak. Hemen ben bunları dolaba koyacağım arkadaşlar. Diğerlerini dolaba koydum. Bu kalanı bitirmem lazım. Ama size şöyle söyleyeyim. Asla fazla şeker kullanmayın. Tam iyi. Yani ekşimtırak ama çok güzel olmuş. Dediğim gibi bir tanesi zaten yeter. Vallahi süper. Ya o kadar güzel olmuş ya. Kabuğunu da yiyebilirsiniz. Limon seviyorsunuz. Bir tanesini yedim bitirdim. Süper olmuş. İnanın ölçülere inan dikkatli bakın. Aynı ölçülerde koyun. Fazla şeker koymayın. İsterseniz bal koyabilirsiniz ama balın ayarı biraz fazla kaçabilir. Çünkü çok tatlı olduğu için yine siz pudra şekerinde kalın. Hadi bakalım. Benden şimdilik bu kadar. Sizlere çok güzel bir serinletici yaz tatlısı yaptım. Soğuk, fresh, ferahlatıcı, yaz sıcaklarında çok iyi gidecek bir dondurma tarifi verdim. Ünlü bir İtalyan dondurmasını yaptık. Hep birlikte. Gidip 200 lira bir tanecik dondurmaya vereceğinize çok az maliyetle siz de yapabilirsiniz. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olun. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın.